السلام عليكم، مرحبا بكم في بازار مونريال هذا العام. نقدم لكم الحلويات التقليدية الجزائرية. عندنا مقروط اللوز، كعكعات، عندنا مقروط التشارك، الكعكعات façon et المخبز ولا les cigares. كيفاش تبيعيهم les produits؟ Sur commande، نخدم sur commande. J'ai ma page Facebook Délices Sucrées. اسمها la page؟ Délices Sucrées و mon numéro de téléphone affiché dans la page. Notre entreprise, c'est des budgets personnalisés. C'est pour Ramadan. هذه انت اللي ديريها ولا؟ Oui. OK, vous le faites chez vous. Oui. هذيك l'autre budget. وهذه spécial رمضان. Oui. Mais ديريها dans d'autres occasions، العيد. Oui, toutes les occasions de l'année. نخدم les gâteaux sur commande، الحلويات الجزائرية التقليدية للعراس اللي فات، للعيد، رمضان aussi. Merci madame. Merci.